Karana ana' bhâdhân kaulâ sè duwâ' ka'dinto ampon samè siap kaangghuy ètèmang, ka'dinto ana' Pais sareng ana' Vika. Bhâdhân kaulâ anyo'onan sambhungan du'a tor pamojhi, malar moghâ ana' bhâdhân kaulâ sè duwâ' dhâddhi na'-kana' judhu pastè dhunnya kantos dâ' alam akhèrat. Èbukka' kalabân ocabhân, Bismillahirrahmanirrahim. Ta' langkong dhâggi' dâ' Pa' Kalèbun Nyabakan Bârâ'. Sè molja Bapa' Lakso, jhughân Pa' Kalèbun Totosan nèka dhâggi'. Bhâdhân kaulâ anyo'on kaèdhi kaangghuy nèmang ana' bhâdhân kaulâ Vika sareng Ananda Pais mènangka ka'dinto pangantan duwâ', èsaksè'è sareng towan roma, è ka'dinto Bapa' Adi sareng Ibu Hati, jhughân ta' katèngghâlân bhisan èpon Bapa' Ahmad Junaidi, Ibu Sadima. Nyo'on kaèdhi. Nyo'on èdhi kaulâ Pa' Adi orèng sè ghântheng. Nyo'on èdhi Ibu Hati. Napè polè Bapa' Ahmad Junaidi, Ibu Satima. Nèmanga kaulâ ana' sè duwâ', ana' Pais, ana' Vika. Dhika ghântheng, na', dhika raddhin, dhika so'ot, dhika pangaro, alakè binè èkarjâi. Gha'-tangghâ'na rugun pawaras, èsonèpon ghettar 2000, sè nyuting nèko Pandhawa. Kowadhina Putri Nirwana. Akalang dhika malathè. Sè èkoca' kembhâng dhu' remmek ana' bulâ. Dhika ontong ollè lakè Vika. Alakè teppa' rèng omesna. Dhika alakè tekka' rèng omes, omes. Lè' èdhi kalangkong. Ngellè' sino apa Putri Nirwana, Putri Nirwana, morsalam. Napa polè? La-polana nèko sè dhâri Jhâbâ padâ ngèrèm. Orèng ghântheng. Pati Ibu Ati orèng sè molja. Bapa' Ati, Ibu Ati, Bapa' Ahmad Junaidi nèko la-bhâlâna sè dhâri Malang padâ ngèrèm. Ana' Pais, ana' Pika, rèng patot. Bân bulâ èkejjhungan rèng raddhin. Nèko tarètan mursalam ka towana nèko empon ngèrèm. La polana cè' bânnya'na na', cè' bânnya'na. Nèko sè dâri Malang pon padâ ngèrèm. Sakalangkong paparèngèpon, paparèngèpon. Ana' Faiz labân Fika. Sanonto ma' ponè tèmangna. Apangantan dhika èkarajâi sanonto ènangghâ'aghi rokon pewaras. Ghellâ' ghi' sèyang ènangghâ'aghi getar 2000 kèna'aghi. La polana padâ ongghâ, ongghâ. Marè ta' marè persatuanna Nur Salam. Wa' ka ati tuan rumana Ba' Ati. Ngonjhângaghi ason getar 2000. Napè polè rowa kowadina Putri Nirwana. Kowadinana Putri Nirwana. Papa Sino Mama Aden. La polana pon padâ ngèrèmna. Nandhâ'aghi èsto ka dhika na' Fika. Nèko Asan marè ta' marè. Nèko Suji Batavia marè ta' marè padâ ongghâ. Yayang Muhibbah. Rèng-mèrèng tangghung bâdâ è dimma, Yono? Ana' marè ta' marè. Anèko sè dâri Jhâbâ jhughâ. Rowa Sahrawan, jago jalan. Rowa bâdâ Raja Langka ka Asdawi. Ana' Faiz, ana' Fika, bulâ mojhi terjudus. Serta asa'-bessa'a. Nèko Hendri, lakèna Tarsih. Serrangnga marè ta' marè, ta' marè. Nèko akrab marè ta' marè. Wa' èsotèng na' bân Pandawa Record ID. Nèko Asnawi, putra Jurna Eno. Putra Jurna. Nèko Asnawi pon ngèrèmna. Ma' sakèng pon dâri èstona dâ' ka dhika Faiz ana' Fika. Ta' langkong dâ' Pa' Kalèbun nyapakan bârâ', Pa' Kalèbun Totosan. Anèko ma' Dâri Astana tekka' jhâu è jâ'-kajâ'. Persatuan, ya, kan? Tekka' jhâu è jâ'-kajâ', ana' bulâ. Persatuan Putra Gempar. Anèka pon padâ ngèrèm, Mas Odia padâ ngèrèm. Dhika so'ot sarta pangarona, sarta pangaro. Yang dari Malang. Napa polè pasukan rèng-rèng tangghul. Èngonjhângaghi kowadhâ pottrana rowana, anèka jhughân pon padâ bâdâ. Bilâ pasukan rèng-rèng tangghul tantana yono. Sè sabâlâ bhunga senneng tadâ' padâ, bilâ ngabâs dhika ajhâr-jhâjhâr, sè sabâlâ noro' jhumpâ, noro' jhumpâ. Kalèbun totosan. Napa polè Ana' bulâ Muhammad Bais. Bos muda dari Putri Nirwana. Abângan tanti ka èkarjâina. Kina ki. Marè ta' marè, persatuanèpon Mor Salam. Ènangka'aghina rakan paras, pas èdhukung bân marè ta' marè. Ro' Nur Salam katowana. Napè polè ka Mu'ad, Mu'ad. Nèko Sino, bhosa Putri Nirwana. Anèko ma' pon ngèrèm-ngèrèm. Sakalangkong, sakalangkong, Putra Jurla, sampèyan noro' abhungaè karjâna marè ta' marè-marè. Mon arowa bâdâ tarètan molè, tantona ghentar alam bilâ ka Nur Salam sè èkoca' seribu bayangan. Nèka Hendri lè' calon karja. Tantona taon dâteng madâteng rokon karya. Napè polè nèko tarètan Sujitona. Bilâ Sujito nèko pancasona, akarja bulân 10, 10. Bilâ Hendrina sè adhukung karjâna dhika, Na' Faiz. Napè polè nèko Sahrawan jago jalan. Tangghâl 30 Sahrawan akarja lè' anèka apolong bân bulâ. Ebbos sawa' Putri Nirwana. Sè molja tarètan Ka' Sino, Ka' Sino. Mon anèka bâdâ Ka' Asnawi. Tolè. Bilâ Nur Salam katowana marè ta' marè Lè' Mas'udiyah. Napè polè Ka' Hasan jhughân Ka' Muwat. Ka' Hasan marè ta' marè. Napè polè rowa Ka' Hasan jhughân rowa bârâmma ta' kadhi kalantar sè. Mon anèka sè dhâri Gili Iyang, pon ngèrèm jhughân Lè'. Tantona si Raja Langka, Astawi si Raja Langka. Raja Langka tantona lorèng-lorèng. Ngèstowaghi Astawi, dâ' karjana Ka' Adi marè ta' marè. Along-polong bân marè ta' marè Cikaot. Senneng bhunga tadhu'-tadhu' pandhu'. Arasana dhika apangantan rowa sadhâjâ pola pon padâ-padâ. Ancor. Èsaksè'è sareng Pa' Kalèbun. Jhughân Ka' Nur Salam ta' kadhiggâlân rowa Endri nèko Ka' Dirno jago jhâlân. Jhughân Ka' Astawi Raja Langka. Nèko Ka' Asnawi tantona pottra jhulâ ana' bulâ. Langkong, Ka'. Du'a nèko la polona. Sadhâjâna nèko morsalam. Padâ ngèrèm, yè, ta' morsalam. Napa polè? Rowa bâdâ Bapa' Rodi. Sakalangkong pangèstona Ka' Hasan. Yang dari Malang. Balik, balik, yuk. Bilâ tantona gentar alam. Anèka pon ngèrèm li-bâliyân Ka' Sino. Napè polè Hendri. Marè ta' marè? Toron. Putra tenggen jhughân ta' endâ' toron, Hendri. Napa pola jhughân sè dhâri pasukan muda rèng-mèrèng tangkung, rowa kanggono ta' katinggalan rèng ghântong. Mon apa sanèrwana kana' tenang, lho. Sajuta. Pangantan dhikana èkarjâina. Anèka bos nèka. Rèng seppona sanonto pon jembhâr, na'. Napè polè anèko Hendrina, Tarsina pon padâ bâdâ. Katowanana anèko marè ta' marèna, sanonto pon padâ bâdâ. Lè' Sino nèko apa sanèka nirwana? Napè polè nèko morsalam, katowana marè ta' marè-marè. Ca-kancanana marè ta' marèna, sanonto pon padâ bâdâ, padâ bâdâ. Lè-polèna pon padâ bâdâ, dhâri Giri Iyang jhughân padâ ongghâ. Napè polè nèko Putra Jurdai ta' endâ' toron. Yuk, yuk, ya. Nèko bhujâng. Bânnya' ongghu ca-kancanana. Marè ta' marè, marè ta' marè. abâs-abâsna, tadâ' kaadâ'na. Abâs-abâs tadâ' kaadâ', tadâ' kaadâ'. Oman nèko bâdâ marè ta' marè. Marè ta' marè. Nèko adâ'na Bos Muda Putri Nirwana. Hendri, Tarsi. Sahrawan pon padâ bâdâ. Anèko Asan marè ta' marè, pon padâ kompak. Adhu, anèko Putra Jurnae nèko ta' endâ' toron bâlâ. Ratan Asnawi è taon dâteng nèko dengan akarjâ'â. Ma Bapak Junaidi, Ahmad Junaidi. Rukun Karya, Rukun Karya. Andre Tarsi. Bulâ mojhi tersalamet dokter jâjâ'â. Yo. Muda anèko Putri Nirwana adâ'na. Lè' Soleh. Marè. Marè ta' marè. Pon padâ kompak. Iya. Putra Jurla Asnawi ta' katinggalan. Arwah Hendri sè èkoca'. Imam Fahrus, Putra Jenang. Yo, Soleh. Bapak Fahrus Putra Jenang. Mon anèko, nèko bâdâ tarètan Asnawi Putra Jurla. Bilâ Ka' Dirno anèko ma' jago jhâlân. Yang dari Malang. Ra' ollè tantona gentar alam. Napa polè Ka' Nur Salam marè ta' marè. Prabu Anom Riyadi Polong bân Bulâ. Suji Batavia, Sahrawan Zaini ta' ro-nèro. Ta' ngèrèng lèbât, kana'. Yo, yo, sè ngèrèm, Mas, sè ngèrèm, Mas. Padâ kompak saolèn. Ayo, Mas. Tanto seneng, marè ta' marè, padâ-padâ. Marè ta' marè, sekitar 2000. Pendowo Record. Adhu, anèko sè èkoca' Lè', Putra Jurlai nèko calon karjâ. Karjâ è taon dâteng rè, la idi nangghâ'â rukun karya, bulâ mojhi mandhâr jâjâ. Wa Sahrawan ma' calon karjâ. Napè polè rowa Zaini, akarjâ'â bulân 9, tangghâlla ma' 29, tangghâlla, tangghâlla 29. Asnawi nèko sè akarjâ'â, anèko è taon dâteng sè ètangghâ'â rukun karya. Bulâ mojhi mandhâr. terteka'a. Bulâ mojhi terteka'a. Anèko adâna Bos Muda, Bos Muda Putri Nirwana. Mama adân soro dâ' ento, jhâ' ghun pèra' amaèn HP. Mama adân lokana atè. Mon anèko bâdâ Asnawi, tantona ma' calon karja. Putra Jur la persatuanna, jhughân bâdâ nèko Kadirno, tantona polong bân bulâ. Wa' saolèna ta' marè, nèko Aidi Pendowo Rekod. Zaini ta' ro-nèro, nèko Sahrawan jago jalan. Batavia marè ta' marè. Mon sè dâri marè ta' marè, nèko Endri polong bân bulâ. Bapak D, Ibu Hati, tuan rumah. Putra Jur la nèko Asnawi la bân Ennor. Bilâ Asnawi nèko sè akarja Kadir. Sakalangkong ma' pangèstona Prabu Anom lokana atè. Iya, Bapak D, bulâ terrong tadâ' padâ, terrona along-polongan. Prabu Anom lokana. Yuk, yang dari Malang. Soro terros, soro terros. Tuan rumahna kita ngèrèm. Bapak Adi, Ibu Ati. Anèko ghi' bâdâ è budi. Anèko ghi' bâdâ è budi. Mon arowa adu bâdâ calon karja. Asbuna Basir nyamana, akarja'a tangghâl 12 bulân 9, madâtengnga pawaras, madâtengnga rokon pawaras. Anèko ma' Jakartaan, kèng pèssèna duta èbâghi, Sahrawan nèko akarja'a. Bulân 8 tangghâl 31, wa' Sahrawan sè akarja. Anèko Putra Judai, anèko bâdâ è dinto ta' marè-marè, ma' sakèng pon dâri sennengnga, noro' bhunga du sabbhân arè, noro' senneng du sabbhân arè. Wa' Zaini marè ta' marè, Ka' Muatib soro kaadâ'. Ka' Adi, tuan rumah. Putra Jurlang, jago jalan bân Putra Gempar. Putra Gempar ma' soro ngèrèm. Putra Gempar nèko soro ngèrèm, Lè'. Macca soro ngèrèm soro ongka, pas kalao' nèko dâ' ka bulâ. Bulâ terro senneng arowa Pandowo, anèko dukungan Pandowo. Èkanèyat pon bilân mola, Ka' Abdi tanto arassa, kellar nangka' rokon pawaras, wa' sonna getar 2000, wadina Putri Nirwana. Bilâ syuting nèko Pandawa, tantona sè èkoca' sè sèlo. Mor salam. Ka' Aiti pimpinanna. Iya. Asbu anèko sabbhâr narèma, tantona kameramenna Fati. Ka' Muatib, marè ta' marè. Bapak Ahmad Junaidi, tarako. Ima Bapak Ahmad Junaidi, kana', bintang kana'. Kancana duda emma'an, rèng-mèrèng tanggung kancana. Yo, Pande, tuan rumah. Ayo, no soro kaadâ'. Bilâ Fadil nèko ngèro' dâlem, Iksan rowa Raja Saleh, Farid Sudi ta' katèngghâlan, bilâ andi' Papa Piko, wa Imam Petualang. Terrosaghi, terrosaghi, mor Salam sè ta' andhâ' ambu, katowana marè ta' marè, anèka marè ta' marè, katowana marè ta' marè. Ka-kancana pon padâ kompak, Suji Batavia soro kaadâ', rèng-mèrèng tangghung buruwânna ta' pasra. Hendri Tarsi. Tangghung bâdâ è dimma, salokana atè bulâ. Mon anèka abâs Pandawa, tantona polong bân bulâ, Ka' Aidin nèko nyamana. Yuk, Marsala. Andulâng sè kalongkuwan, andulâng sè kalongkuwan. Nèko Nur Salam marè ta' marè, sè èkoca' ma' katowana. Prabu Anom pon padâ bâdâ. Nèko Hendri ma' calon karja, nangghâ'â andi'na dhibi'. Rowa tarètan Hendri, tantona marè ta' marè. Sè pasukan modâ rèng-mèrèng tangghung, tanto bâdâ tarètan Yono. Ka' Nur Salam marè ta' marè, Seribu Bayangan. Ka' Muatet kancana bulâ, lakèna ma' sè to-lato. Ka' Muatet lokana atè, marè ta' marè polong bân bulâ, salokana atè bulâ. Dhu anèka katowana Pandawa, anèka ta' andhâ' toron. Anèka noro' bhungana, noro' sennengnga malem sanonto. Anèka dhungan Pandawa. Lo, lo. Pas ghâllu kan. Anèka karè korbiyanna nèka marèna, Makmul. Ta' langkong, ta' langkong. Ih. Sakalèyan aghi', oh. Sarong èjhung sakalèyan aghi', anèka pon para salam, anèka krong marè ta' marè, towan romana ma' soro kaadâ', nèka ati orèng ghânteng. Dhu è dimma dhungan Ka' Ati, napa polè Nyonya Ati, èantosa bân bulâ korbiyanna, marghâ kabâjâ di-budina, èkabâjâ ma' di-budina. Towan romana soro kaadâ', mènta'a bulâ korbiyanna. Nur Salam marè ta' marè, sarawan bân Ka' Muatet, rowa aèdi Pandawa rèko. Bapa' Ati, napa polè Nyonya Ati, persatuanna marè ta' marè, Ka' Nur Salam pimpinanna, sè èkoca' Seribu Bayangan. Mon ta' pasra, jhâ' sangasaè. Heeh. Mon tako' pèssèna tadâ'. Mon ta' terro, jhâ' sangasaè. Mon ta' nèser, jhâ' ngoca' endâ'. Stop. Mon ta' nèser, jhâ' ngoca' endâ'. Ta' langkong lagi. Lè' Mursalam sapora karena permintaan dari Lè' Edi sareng Ibu Tati mènangka tuan rumah. Acara tèmangan ètotop, malar moghâ ana' bhâdhân kaulâ sè duwâ' dhâddhi na'-kana' molja, jhughân judhu pastè è dhunnya kantos akhèrat. Mator sèbu sakalangkong. Mator sakalangkong jhughân. Korbiyan ra bânnè bâjârân, korbiyan. Bellu' mènta korbiyan. Pangessa 100, pangessa duwâ'ân 100. Ada pangessa. Kata naga' tandhâ, ghellâ' naga' ngetar 2000. Korbiyan dâ' ella, oh. Pangessa lagi ya. Bapak Ahmad Junaidi, ta' langkong. Saka'dinto bisaos acara tèmangan ana' bhâdhân kaulâ sè duwâ'. Ananda Pais sareng Ananda Vika sè ampon èsaksè'è sareng para seppo, para anom. Malar moghâ ana' bhâdhân kaulâ sè duwâ', ca'èpon Bapa' Towan Roma, dhâddhiyâ na'-kana' sè aghuna dâ' rèng seppo duwâ'èpon. Kong-langkong dâ' bhângsa jhughân naghârâ, jhughân aghâma sè èridhai sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètotop kalabân du'a, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Ihdinas siratal mustaqim. Akhèr pamator, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mator sè kalangkong.